Poxa nho, xa-m papia ku nhos un kuza li. Ate inda nhos ka odja ki kes morti ki sa ta kontise la é ka normal? Ate inda nhos ka odja ki kes morti ki sa ta kontise la é ka normal? Poxa tanbe nhenti, oji go, oji N sa ta abri boka N sa ta papia ki pa nhos tudu pa, pa N ka se ki mundu ki kabuverdianu sa ta vive. Ate inda nhos ka odja ki tudu dia sa ta morre 5, 6 algen. Ti inda nhos ka tra konkluzon pamodi algen sa ta morre. Xuxadera, txuba di algen di morti dentru di Kabu Verdi. Ah povu, jovens ta morre tudu di ataki di kurason. Ti inda nhos ka odja? Nhos responde-m, si ti inda nhos ka odja, ti inda nhos ka odja pamodi algen sa ta morre di ataki di kurason, tudu algen nobu sa ta morre. Kel injeson ki es da povu, inda nada ku nhos ka odja inda nau. N ta kontinua ta ripiti nhos el. N ta kontinua ta ripiti nhos el. Nhos obi li. N ta kontinua ta ripiti nhos el. Inda nada nhos ka odja. Ta morre 4, 5, 6 algen di un bes. Ah? Ta morre Jentes ta móre algen, mudjeris, algen nobu ta vira ta móre. Tudu algen ta fika kaladu, ta odja jovens ta dizaparese. Nobu, 20 anu, 30 anu, ah, otu pai di família. ku bebê, ku mininu ta móre, tudu algen ta fika kaladu. Tudu algen sta ta odja kel-li tudu dia, ta fla, Pezu, Deus da-l un kantu na glória. Deus ka ta da ningen kantu na glória. Ki kantu na glória? Un povu perdidu. Nhos txoma-m di dodu. Nhos ta paga pa dodu ki nhos txoma-m. Tudu algen sa ta priokupa sta na lua, seleson di Kabu Verdi di porkaria, festival i misi di fogu di Santa Katarina, un monti lokura di un povu sen rumu, sen direson. Algen ta vira si dretu un dia, kel otu dia ta manxe mortu. Ta ba ospital tudu ku ataki di kurason. N fla nhos, es el inda nada nhos ka oia, kel AstraZeneca ki dadu la, inda txuba, inda kada nau, inda sa na kesimentu, tudu dia sa ta mori. 5, 6 algen na Facebook. Gosi li, N sa ta sai di loja, N ta abri, N ta atxa mos ta poi kes 2 jemi, nomi di un ku kel otu dja móre. Tudu algen ta fika kaladu. Tudu algen ta fika kaladu ta odja algen ta móre. Bu ta txiga bu dia tanbê di móre. Fika kaladu. El kel kondenason ki sta la, kel koiza ki fazedu povu di Kabu Verdi, kel-la ta tra-u di juís. Algen tudu nobu. Ki dia ki nhos é nobu ta moreba? I ka ta dadu na rádiu, ka ta dadu na tilivizon, ka ta dadu na nada. Kantu Covid staba, tudu guvernanti, primeru ministru, tudu algen sta ta poba nhos medu pamodi algen sta móre. Algen ta móre di diabeti, es ta fla é é, é Covid. Algen ta móre di bedjisi, es ta fla é Covid. Es sa ta kontaba algen di tudu manera pamodi sa moreba. Gosi sa ta móre 5, 6 pa dia, ningen ka ta papia. Ta moreba un algen, es ta fla, mais un algen dja móre. Algen ta móre di asidenti, algen dja móre di Covid. Gosi li ta móre 6, 7 pa dia. Ti nen nhos ka odja. Ti nen nhos ka odja. Facebook sta más simitériu di ki di ki propriamenti simitériu. É tristi, gente. É tristi. Ta trau di sériu. Um povu ki troka festa pa se vida. Ki dia ki ta fazedu? Ta podu algen pa toma injeson pa pode ba festival. Kel é so na un país di doidu ku louku ku loukas. Agora, kel ki sta ku vida sa ta bai tanbe manenti. Ami sa spera ki dia ki es ta fla-m kes kes nha família más prósimu ki toma kel porkaria pa es fla-m si dja móre. Ami N ba ta pripara nha kabésa pa N resebe notísia más tristi ki ten. Pamodi un monti algen ki sa ta móre tudu dia, ningen ka ta papia nada. Tudu algen ta fika kaladu, ta odja disgrasia. Aí nhos pensa kuma algen ta móre ta torna ben? Nhos, nhos pode, nhos bendedu nhos alma. Kabuverdianu, nhos bendedu nhos alma, dadu dinheru pa Kabu Verdi pa nhos toma kel porkaria. Agora tudu ta poi rostu go pa simitériu. É pa ba abri simitériu. Nhos obi li. É pa ba abri koba, bala, pamodi algen ki sa ta ben móre i nen nhos ka tene, algen ta fika ta anda ta kai ta ta móre. Nhos para nhos ta odja. Un koza ki proibidu na Europa, N faze live, ningen ka obi ku mi. Nhos nega da-m obidu, nhos nega da-m atenson, nhos txoma-m di dodu, N kobadu, N insultadu. Ala gosi algen ta móre tudu dia, tudu dia algen ta móre, tudu dia morti, tudu dia morti, tudu dia. Bu ta abri Facebook, tudu dia morti, tudu dia morti. Sô pai di família, sô jóven. Gentis é tristi, é tristi, é tristi. Má N ka ten nada di faze, N da profesia. Nhos djunta, nhos ataka Alex. Alex traze palavra sábia pa nhos salva, pa nhos proteje. Nhos kondena-m, nhos da-m kósta, nhos insulta-m, nhos koba-m, nhos txoma-m di dodu, di ka ten juís. Tudu algen ataka-m pa distrui-m. Ala algen ta móre mó padja la gó. Kuzê ki nhos ten di fla? Inda nhos ka odja, inda nhos ka odja, inda nhos ka odja inda nau. Inda nhos ka odja, ma ten txeu ki ka ta odja pamodi e ta móre manhan, otramanhan, dipôs otramanhan. Koiza kada dia más sa ta kenta. Kada vez más é atak, trombozi, AVC, kel-la ki sa mata povu di Kabu Verdi. É ka kanser, ka nu ben papia di kanser, ka nem papia di sida, é ka kel-la nau, é kel AVC ki kel porkaria ki labantadu na Europa, ki sa ta fazeba txeu di stragu na Europa, es suspende-l, es paga Kabu Verdi pa da nos povu pa mata. Inda nada nhos ka odja. Sa ben móre monti infermeru, sa ben móre monti pulísia, sa ben móre monti prufesor. Sa ta ben ten ku Kabu Verdi kel ki nhos skodje. Nhos ka skodje Deus. Nhos ka skodje Deus. Pamodi Deus pô-m prufesia na bóka. Nhos nega, nhos nega prufesia. Nhos nega rialidadi, nhos nega obi sabedoria di Altísimu ki sai di nha bóka. Nhos panha-m, nhos pô-m na krus pa nhos mata-m. Ala algen ta móre un tras di otu rapikadu. I tudu algen ta fla, Da-m nha pézu. Mó ki kabuverdianu ki gosta ta ama mórti más di ki propriamenti vida. Pamodi da-m nha pézmu, da-m nha pézmu. Deus nha pézmu, da-l un pézmu, pézmu. Téra seja lébi, un kantu na glória. É kel-li ki vida, é kel-li ki, é kel-li ki povu sa ta vive, é di kel-li ki povu sa ta vive. Nhos responde-m, é kel-li ki povu krê? É kel vida la ki nhos krê? Di tudu dia bu ta obi, manhan nu ta odja más algen ki móre. Nhos, nhos repara, nhos fika atentu, povu. Nhos odja más algen ta móre. Nhos odja manhan más xis algen ta móre. Nhos odja. Es madrugada li sa ta móre algen. Manhan sedu ta móre algen, di tardi ta móre algen, di noti ta móre algen. Tudu óra sa ta móre algen, un tras di otu. Na un dia 5, 6 algen bu ta oia na Facebook. Agora go kel go ki ka ta ben Facebook go pamodi é ka di bu amigu. Kantu algen ki sa móre pa dia i nen nhos ka odja. Na un períodu di 3 mês li dja móre más di 500 algen. Tudu algen ta fika kaladu. Tudu algen, nhos tene medu? Gentis, ko ten medu di móre no, dja sta dja. Má midida ten ki tomadu. Nhos bendedu nhos vida pa otu ganha dinheru. Algen ganha dinheru pa nhos móre. É kela ki sta kontise. Kuza sta ben konplika. Kuza, kuza sta ben da ataki. Gósi na Kabu Verdi nen algen ka sta ta txora mórti. Pamodi mórti é tantu txeu, algen ki sta ta txora tantu txeu ki agu na, agu na odju dja seka. Bu sta ta obi? Agu na odju dja seka. Algen di Kabu Verdi ki sta na Kabu Verdi, algen ki sta móre, gósi nen taki ka sta dadu pamodi inerjia dja kaba. Pamodi si N da taki, bu ta da taki tudu dia. Pamodi ami N sta ta oial na Facebook, algen algen di 40, 30 anu, 50 anu ta móre más di ki algen di 70, 80 anu. Kel-li é ka xuxadera? Ami N ka fla nhos ma el ta da taki di kurason? Pamodi AVC ta da ke tronbozi, ta da kloti di sangi. Mi N ka papia ku nhos? Ha? N ka briga ku algen? Ago nhos ba odja, kes algen ki toma dinheru sta tudu ben stadu, na undi kes delegadu di saúdi ki staba na tilivizon ta papia tudu tudu semana, ta ben tudu semana ta ben fla-u kantu algen ki móre, non des gosi. Gosi es ka meste nhos. Dja es ka xobra nhos vasina tudu, ka? Dja xobra nhos injeson tudu, kondenadu pa móre. Gosi es ka meste nhos. Gosi nhos ka ten valor. Gosi é pa panha, mete na, mete na kaxon intera. I sa ta ben abridu simitériu. Simitériu na Fogu sa abridu, simitériu na Somada sa abridu, simitériu na Tarrafal ta abridu, na Mai ta ba abridu. Simitério é pa ba abri simitério pamodi ka ten lugar di poi kes tantu morti ki sa ta ten la. Anhos ki sa ta oi tudu dia. Abo imajina, dja ten so un anu, dja ten un anu ki dadu kel injeson la. Un anu, nhos é kantu algen ki dja more. Nhos odja, nhos ka sa ta odja kantu algen ki more. Txeu algen sta ku medu pamodi ka sabe ki dia ki el ta móre. Txeu algen tene prubléma na kurason. Txeu algen sta ta xinti dór na korpu. Txeu algen sta ta oi pamodi dipôs di ki el toma kel injeson, se vida muda, el ka sta kel mê. Txeu algen sta ta spéra óra di móre, ka sabe ki dia. Djenti é tristi. Es panha vida di kabuverdianu, es bende, es toma dinheru, es xobra nhos venenu na korpu. Djenti é tristi. É tristi na mundu. Algen ta rikisi, kel otu ta móre. Kel é ka fómi, kel é ka mizéria. Kel é un asasinatu. Kel é un xasina. Inda nhos pode sukundi, pode sukundidu, nhos tadja, má ta txiga dia ki ta móre 20, 30 di un bês pa dia, pamodi kel koza la sta ben spludi. Ami N fla nhos profesia. Nhos ta fla, Alex ta manda praga, nhos para, nhos ta ben odja. Mi N ka ten nada di faze. Kel di faze, dja N ka faze. Nhos panha-m, nhos pô-m na krus, nhos panha algen ki, ki bende nhos alma pa mata nhos. Agora, kuzê go ki nhos ten di fla? Gósi nhos ka ta oia nen primeru-ministru, nen guvernu, nen delegadu, nen prizidenti, nen ningen ta ben pâpia di nhos vida, di nhos mórti. Gósi ningen ka ta pâpia. Tudu ta fika kaladu, algen ta ta móre. Nhos ta móre un tras di otu. Gósi nen na tilivizon mórti ka sa ta dadu. Gósi li é óra da nosa mórti. Amén. Akabou. Na undi governantis? Nhos responde-m. Na undi governantis? Na undi, na undi kes algen? Nhos obi li. Na undi kes algen? Na undi kes algen ki staba ta speraba? Es sta so na ospital So fladu ta telefona tudu ora, dja more algen? Ah, dja more. Kel ora es ta bai pa tilivizon ku rádiu, já morreu mais uma pessoa vítima de Covid-19, isso tal, tal, tal. Gosi li, nen bu ka ta oia nen Prizidenti di Repúblika ta papia, Zé Maria Neves ka sa ta papia, Ulisses ka sa ta papia, Delegadu di Saúdi, Ministériu di, di Saúdi, ninhun ka sa papia. Tudu algen sta ku medu. Nhos bende nhos kabésa, nhos bende nhos vida. Pamodi nhos nega obi ku mi, pamodi nhos krê ba fésta, nhos krê sai, nhos krê. Nhos, nhos akridita na asasinu, nhos ka akridita na un algen ki ta di, na vós di povu. Agó gósi go ten présu a pagar. Boa fésta nhu Santu Amar, agó simitériu sta la tanbê. Li ka ten gosi li kela ka ten perdon. Ami n flaba nhos kenha ki toma es injason, nhos obi muito importanti, ka ta distoma. Kenha ki toma kel venenu la ka ta distoma. Abo é ka o memu algen ku algen ki ka toma. Gosi é pa prepara Empresa di caixon na Cabo Verde ta da dinheiro, kela ke pa faze investimento. Empresa di caixon, cemitério sa ta abrido, pamodi na undi bu ta poi tudo kes algen la ki sa ta morre tudo dia? Nhos responde-m. Abo di li sa ta rapika e kaba sabendo ki nos populason ka ta alimenta dreto. Joven ka sa alimenta, joven tudo ta bebe. Jovens sa ta txera kokaína txeu, jovens sa ten seksu txeu, jovens sa perde sonu txeu, joven ka sa kume nada di proteínas, di vegetais ki é fibras, joven ka sa ten nada di nada di vitaminas, joven vitamina é grogu, cerveja, vinho, paródia, seksu, txera kokaína, fuma padja, da pedra, sta na festa, badja, festival, é kel-li ki kel-li ki joven kre. I kel injeson ki nhos toma, tudu algen ki sa ta móre, sa ta móre sô di kurason, i nhos ti nen nhos ka odja. Agora, mi sta preokupadu go ku kes mudjer go ki sa ta ben pari mininu go dispôs di es toma injeson. Mi N kre odja mo ki kes mininu ta ser. Sta ser parapléjiku? Mininu sta sta tudu kabésa pa kes mininu. Si algen sa ta móre un tras di otu é pamodi algu ka sta retu. I nu sta ta ben ten un dizikilibriu sosial na Kabu Verdi ki nhos ta fika boka abertu. Gentis, nhos obi, eli algen na Kabu Verdi ka sta pode txora mas, pamodi abo txora, abo tudu dia sta more 5, 4, 6 algen na tudu lugar sa ta more. Txada Santu Antóniu more mas di ki se kanta algen na un rua, kredu. Algen ta more un tras di otu. Ago imajina go kes go ki ka ta sai na tilivizon, ki ka ta sai na Facebook, ki ka ta ki algen ka ta kumenta. Nhos imajina go, nhos imajina kantu morti. Djenti N ten serteza ki sa ta more 8, 7, 10 algen pa dia dentu di Kabu Verdi. Di di Brava a Santanton. Akredita kuzê ki N fla nhos. Pa mi na Facebook uns 4, 5 pa dia sa ta more, sa ta postu. Gosi N ta ben pa mi N fitxa dia N ta da ku mos jémius dja more. Un dja moreba kel otu é more. Ah, povu, nhos kondena-m, nhos pô-m na krus. Agora go nu ta ben oja kenha ki ka obi ta odja, oredja pa odju. Nhos obi, nhos panha, nhos poi Alex na krus. Nhos ba kore tras di governanti, es é sta tudu di dinheru. Gosi é ora di mete kabesa na simitériu. Nhos panha-m, nhos kondena-m, nhos pô-m na krus, nhos da-m ku pedra, nhos koba-m, nhos insulta-m, nhos maltrata-m. Ami ta difende nhos ben, nhos vida. Ago gosi go, Xinô koba-m, e sta baxu txon. Paulu, profesor, fla-m si ami é algun sientista ki di kel-la, e sta baxu txon. N ka ta bai nen na otus. Un monti di algen ki, ki, ki bai kontra mi na, na Facebook sta enteradu baxu txon gosi li. Kenha ki ka obi, bu ta odja. N ta para pa li. É sô notísia. Gósi li dja móre más otu algen, N oia notísia. Ami N ka krê faze fotu pa N poi, N sa ta linpa fotu pa N poi. É tantu fotu ki N ten di algen ki móre ki N krê tras di nha Facebook pa N tras di nha kuza pamodi é mórti ki ka ten tadju. Ta sa móre algen grupu grupu tudu dia. Agora N krê kel diligadu ki staba antis ki sa ta papiaba di ta móre un algen, el ta ben rápidu rápidu pa el da na tilivizon. Gósi nhos nhos sa ta odja-s, es ka sta ninhun. Tudu es dja es konsigi ses objetivu, gósi gó é povu róstu pa simitériu. Má Alex ki nhos kondena. Nhos kóre di palavra di amor, nhos bai pa asasinu. Asasinu dja poi nhos moku pa simitériu. Inda nada nhos ka odja. É txuba di morti ki sa ta ben ten, ki ami dja da-m medu. Ami N sa ta pensa ki dia ki es ta traze-m notísia di tia, tiu, primu i algen pô mi nha fidju ka toma, ami nhas fidju ka toma. Ami meti na kabesa, meti nhas fidju na kabesa pa ka toma. Mi tanbe nha mudjer li ki N tene, nha pikena tanbe nu ka toma. Otu kuza nu pode móre del, ma ka ka di kurason, di ataki di kurason, pamodi kela ka ta izisti na nos. Pamodi nu sta nobu, sangi nobu, duru, balenti, nhas fidju sta tudu ben stadu. N tene medu di famílias ki toma kel porkaria la. I família djunta pa kaba ku Alex. Gosi go nhos kaba ku nhos vida. Kada gen karega se krus. N sa spera ki dia ki ta fladu di irmon ou di primu ou di koisa, N fla si dja more. Ka ten nada faze. Ami N faze vídiu antis di nhos toma. Nha mai more di kurason. E dadu un injason ma ki pol kel problema, e ten problema di kurason, ma ago e ba toma kel porkaria, komplika, nha mai mori. De, e dadu un injeson e deta e ka labanta mas. Nha sabe keli? E ate nhas irmon, nha irmon manda un folha, kela ki é kuza ki nha mai mori. Abo bu ka sta bon di kabesa ou kuzê? Jenti sa ta sukundi, ma ka ta sukundi mas. Manhan otra manhan ta mori 5, 6, 7, 8, 9. Dispos di li mas un. Di li ti fin di anu. Entrada di 2024 ta rapikadu e pa ba abri simiteriu ku bala. Algen sa ta ben mori. Ami N ka sa poi ningen medu ku paniku nau. Pamodi sa ta kontisi tudu dia, nhos ka sa ta odja? Nhos prepara. Gentis, muito boa noite, muito boa tarde, com muita pena, dja N fitxa nha dia com tristeza di notícia gosi li, N ta abri coisa N ta da ku mos dja more. Ave Maria. Mais novo ki mi. Ami ku 51 anu, algen di 40 anu, 30 e tal anu ta more si fla. Tudu di ataki di kurason. Nhos ka ta para pa nhos analiza pamodi? Abo ki dia ki algen ta moreba di ataki di kurason? Era so algen bedju. Gosi li, nobu ki sta more di ataki di kurason, é normal. N ta para pa li. Nhos pode blokia live, nhos fitxa, nhos faze se ki nhos ta faze. Morti, morti nhos ka ta blokia. Pamodi kel ki sta pa more, ta more. E spridu sta ta ben da go mundial. Es ta ben spanda. Kuza sta ben spludi. Kuza ka ten tadju. Dja sta dadu dja. Ken ki toma dja sta dja. É pa nu spera pa nu kuzê ki sta kontise. Idozu. Carlos Pereira, idozu. Abo sa pensa idozu ta ten? Abo algen sa ta more ku 30, ku 40, ku 50 anu ta txiga idozu? Não nada kojadu. Eli, povo di Cabo Verde, da Deus costa, bai abraça diabo. N ta torna ripiti nhos, povu di Kabu Verdi da Deus kosta basa diabu. Nhos pode ba igreja, nhos ta ba silebra diabu, nhos ta ta silebra puder dimoniaku, nhos ta silebra infernu, pamodi kel produtu ki nhos toma, nhos nega akredita pamodi Jizus ta salvaba nhos di Covid-19, pamodi Jizus salva-m di Covid. Jizus ta salva-m. Anhos é ka fiel, nhos ka ta kridita na Jizus, nhos ka ta kridita na puder di Deus. Nhos akridita na asasinus ki kria venenu pa nhos troka pamodi Deus ka ta sirbi. Agora kuzê bu sta fla igreja? Ti padri poi algen ba vasina, pastor poi algen ba toma injeson. Agora go kuzê ki ta faze go? Kuzê go ki sta kontise? Odja problema ki eu poi na bu vida pamodi kel-li é morti. Sta algen ki sta ta vive di ospital. Ke medikamentu ke ta toma ka ten kura, pamodi ora ki kurason para ka ten abo é ka é la ka ten mekaniku, nen doutor ka pode tratau. Nhos obi? Nen doutor ka ten medikamentu, ka ten medikamentu pa AstraZeneca, ka ten. Ka ten medikamentu. Mi N papia ku nhos, nhos nega obi ku mi, nhos ignora-m, nhos koba-m, nhos maltrata-m, nhos pô-m na krus, nhos da-m ku pédra, nhos da-m ku pau, nhos i nhos faze tudu di mi, nhos zonba di mi. Agora, gósi, gó N krê odja gó ti undi zonbaria ta bai. Agó N krê odja. Ami N odja xis dja móre ki, ki nega obiba ku mi. Agó kel ki sa ta ben gó. Mi N tene medu pa nha família, mi N tene medu, gentis. Nha mai dja móre, ami N ka ten nada fase. Ken ki, kenha ki toma, ka ta distoma. Ok? Da dizeja nhos tudu boa noiti, boa tardi. N ka kria pâniku. N sta fla nhos pa nhos odja tudu dia. Analiza tudu dia, na, tudu dia li kantu algen ki sa ta móre. Nhos faze kónta tudu dia, nhos analiza. Nhos analiza. Pastores é disgrasia, Carlos Pereira. Pastores pagadu. Es ta, abo, abo, abo algen sa ben móre, tra, bureza. Sa txeu minis, minininhu ki dadu kel venenu na na skóla. Mi N ka ten nada di papia más. N ta fla observation, do observation, observation what is gonna happen. Nhos txeka kuzê ki sta ben kontise. Nhos txeka. Si algen ta blokia live, bu toma vasina, txeka kuzê ki sta kontise ku bo. You gonna check yourself how if you take it, you gonna check how you gonna be. Check it. Check what's gonna happen. Because the things go is gonna be worse and worse and worse and worse. The life that you can block, you can block, it's okay. But your life, death, you cannot block it. Check it. You're gonna see what's gonna happen. Pamodi tudo que é jovens ki fladu é pa bedju. Jovens ta toma kurason ka meste movimenta, kurason ta ataka. Ta para. Ta more. Bedju ka sa more, ki sa more so nobu. Abo ki dia ki ki dia, un bes era bedju ki ta more, nobu ka ta more. Gosi é kontrariu, gosi nobu ki ta more, bedju ta fika. Nada nhos ka odja. Ok, thank you, thank you, Deus ku nos. Forsa, gente. Nhos kompartilha kel-li, pamodi es bloki es ka sta dexa ningen odja. Nhos kompartilha-l pa tudu ladu. Ó, Carlos Pereira, manda pa tudu bu família, tudu amigu, tudu lugar. Xa N djobe más algen ki sta li. Maria da Silva, manda pa tudu lugar. João Domingos, manda pa tudu lugar. Maria da Silva, Lu, Laura Barros, nhos manda kel vídeo li pa tudu lugar. Nhos obi? Pa tudu lugar, moku. Nhos manda pa moku lugar. Pamodi pa es odja modi ki algen sa ta móre na Kabu Verdi. É ka di pankada, é ka di tiru, é ka di droga, é ka di bua di rótxa, é ka mata kabésa. Algen sa ta móre tudu pamodi kurason sa ta ataka. AVC, sangi clot. Ok? Txau, txau. Deus ku nos. Txau, txau.